Ei ole kahtlustki, et head kolleegid, et vaktsineerimine on teie valitsuse esmane prioriteet. Ja see prioriteet on püstitatud selliselt, et ei hoolita siin enam inimõigustest ega milleski. Ja tänane arupärimine tegelikult lugupeetud Kaja Kallas andis ka väga selge vastuse sellele, miks pärast sellist massvaktsineerimist ja tehakse ning miks ta on esmane prioriteet. Paluks 3 minutit. Palun 3 minutit lisaaega. Jah, vaktsineerimine on valitsuse esmane prioriteet, kuid kõik, mis muu ümbritseb seda prioriteeti, on meeletu saladus. Võtame kõigepealt PCR-testid, millega tuvastatakse siis, kas inimene võib olla siis kokku puutunud siis viiruse osakesega või viirusega, sest teatavasti PCR-test ei ole võimalik tuvastada haigust. Ja see number on siis selline saladus, et mitte keegi seda ei ütle. Terviseamet ei ütle, lugupeetud Tanel Kiik ei ütle, lugupeetud välisminister Liimets ei ütle, välisministeerium ei ütle. Kogu aeg käib see kartul ühes käes teise ja aetakse igasugust tükkest ümargust juriidilist juttu, aga lihtsalt lauset, mis järgi testi suurus on, vaat seda ei saa välja öelda. Huvitav, miks pärast? Teine suur riiklik saladus on Eesti riigi ja vaktsineerimisfirmade vahel sõlmitud raamlepingud ja kokkulepped selle kohta, mis moodi siis jagunevad poolte õigused ja kohustused siis vaktsineerimise korraldamisel. Samasugune riiklik meeletu saladus. No kohe selline saladus, et tundub, et Riigikogu liige on täiesti mõtetu isik. Küsin ametnike käest juba siis, kui Kaja Kallast asendas Keskerakonna minister, ei olegi tähtis. Ja soovisin teada, et saada kätte raamlepingud. Öeldi, et see on saladus, seda ei tohi öelda. Mis siis ikka? Läheme siis teise ringi kaudu. Küsisin siis möödun nädalalt meie asekantsel Maris Jesse käest, et sooviks näha. Ei, seda ei saa näha, see on salastatud. Küsisin siin huvi pärast, et kes siis on siin riigis tähtsam, kas on ametnikud, kelle valduses see dokument on või on siis Riigikogu liige, kes peab vastu võtma seadusi, et see kõik oleks korrektselt ja täpselt kontrollitud. Pidi, Maris Jesse ütles, et peab juristidega kontrollima. Kas on selline asi lubatud? No, öelge veel mulle keegi, et Eestis süvariik ei ole. On ju niimoodi. Aga täna tilkus läbi siis õige mitte siit, vaid ma olen saanud pidevalt informatsiooni ka selle kohta, mis toimub tegelikus elus selle vaktsineerimisega, vaktsineerimiskahjustustega ja sain ka teada, et kahe meditsiiniasutuse töötajad andsid mulle edasi infot, et iga vaktsineeritud inimese pealt saab perearst 15 eurot, iga süsti eest aga süstija ise 5 eurot, noh, sõltub ka tööandjast muidugi. Ja samas ka haiglad, kui lisarahastus kuni 80%, kui kõik või suurem osa personalist on vaktsineeritud. Ja see küsimuse ma esitsin täna Kaja Kallasele lugupeetud. Kaja Kallas vast mõtles pikalt ja ütles, aga jah, tulebki maksta, sellepärast, et inimesed töövad ju rasked tööd. Siit leiame põhjenduse, miks pärast toimuvad massivaktsineerimised. Ma muidugi väga kahtlen selles, et kõik see hüved, mis ütleme selle 15 euro plus 5 euro sisse lähevad, et need, seda tehaks ainult perearstide hüvangus, ma ei usu seda hästi.
Vastusele küsimusele annaksid need raamlepingud, mis on sõlmitud vaktsiinitootjatega. Ma ei usu, et Eesti riik maksab seda lisatasu süstijatele, perearstidele. Ma ei usu, et ka testimise osakaal täielikult kannab Eesti riik. Ja siin ei olegi muud üle jääda, ei tulegi muud, ei olegi üle jääda, kui on vaja kätte saada need raamlepingud, mis alusel Eestis teostatakse vaktsineerimist, ehk siis ma väidan, viiakse läbi meditsiinilisi ja teadusuuringuid inimesi neid informeerimata. Ja selle tagajärjed on fataalsed olnud väga paljud inimeste jaoks. Mitte ükski haigus seni Eestimaal olnudes ei ole põhjustanud selliseid inimeste liikumise piiranguid, nagu on see korona teema. Gripp on olnud meil 10 aastat. On põetud, on terveks saadud, on ka olnud inimesi, kes on pidavad selle haiguse tagajärjel surema. Kuid elu on läinud edasi, me oleme selles keskkonnas lihtsalt. Aga me liigume kogu aeg tõepoole, tõele lähemale. Mind huvitab väga, mis siis saab, kui kõik tõendid on selged ja kes võtab vastutuse selle massivaktsineerimise eest, millega on hävitatud väga paljusid elusid, kas siis jäädavalt või siis tervisekahjustuste näol.